אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן במדבר בערבה מול סוף בין פרם ובין תופל ולבם וחצרות ודי זהב 11 יום חורף דרך הר שעיר עד קדש ברנע ויהי ב40 שנה ב12 חודש מאחד לחודש דיבר משה אל בני ישראל ככל אשר ציווה אדוני אותו עליהם אחרי הכותו את סיחון מלך האמורים אשר יושב בהצבון ואת אוג מלך הבשם אשר יושב בשטרות בדדי